Hai guys, hai teman-temanku semua, selamat bergabung di Sumbri Tarot. Salam mesra dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan kegilaan si dia terhadap dirimu. Kenapa? Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas siapakah dia seseorang yang begitu tergila-gilakan kamu dan sepertinya memiliki obsesi yang besar terhadap diri kamu. Sama ada dia sendiri menyedari hakikat ini ataupun tidak. Baik teman-teman, kita teruskan sahaja ke general reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyikapi setiap bacaan. Baik teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia seseorang yang tergila-gilakan diri kamu dan seperti apakah energi dia saat ini. Kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia seseorang yang begitu tergila-gilakan akan dirimu? Bagaimanakah karakteristik orang ini? Tenang. Teman-teman, sepertinya dia seorang yang sangat tenang ya, seorang yang sangat santai dan daripada kad tenang ini ya, kelihatan seperti dia seseorang yang mungkin ya tidak banyak berbicara, mungkin lebih cenderung mendiamkan dirinya dan seorang yang sentiasa kelihatan tenang, nyaman apabila bersama-sama dengan kamu dan seseorang yang tidak suka kecoh-kecoh ataupun tidak suka ribut-ribut ya. Kita lihat lagi. Wah, seorang ini sangat berhati-hati ya dalam pergerakan ataupun cara dia apabila dia bersama-sama dengan kamu. Nah, apabila keluar kad berhati-hati, mungkin juga ini melibatkan hubungan-hubungan yang tertentu ya. Hubungan-hubungan yang seperti cinta bersegi-segi. Membuatkan orang ini sangat berhati-hati ketika dia menghampiri kamu ataupun ketika dia meluangkan momen-momen bersama dengan kamu. Mungkin takut dilihat oleh orang lain. Mungkin hubungan kamu tidak mendapat dukungan keluarga ataupun mungkin kamu terlibat dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan. Nah, sama ada dia yang sudah memiliki pasangan atau ini mungkin cinta segitiga, mungkin kamu yang sudah memiliki pasangan, membuatkan orang ini sentiasa harus dalam keadaan tenang dan berhati-hati ketika menghampiri kamu. Begitu teman-teman ya, kita akan lihat lagi. Saya dapat menangkap energi seseorang yang tidak banyak berbicara di sini ya. Mungkin seorang yang pendiam, budi bicara dan pertuturan. Teman-teman, orang ini sangat orang yang ada a very good mannered person ya, seperti orang yang sangat budi bicara dan pertuturan yang baik begitu. Seorang yang mungkin tidak akan menggunakan perkataan-perkataan yang tidak baik ya. Ada kalanya di zaman sekarang ini walaupun kita bergurau ataupun berbicara secara biasa, kita mungkin akan menggunakan perkataan-perkataan yang tidak begitu baik, tetapi sudah menjadi kebiasaan. Tetapi orang ini sangat berhati-hati ketika dia berbicara dengan kamu dan perkataan yang dia gunakan selalunya adalah perkataan yang sangat baik, tutur bicara yang sangat baik dan tidak macam-macam. Ya, dia akan menjaga perilaku si dia dan cara dia bertutur dengan kamu. Dan saya melihat kamu agak tertarik ya dengan budi bicara orang ini. Determinasi teman-teman ya. Dia seorang yang mempunyai kekuatan jiwa yang membuatkan kamu sangat tertarik dengan dia. Daripada kad ini juga, saya menangkap energi seseorang yang mungkin ya masih lagi struggling dalam kehidupannya. Baik dari segi kehidupan ataupun dari segi keuangan. Dan dia sentiasa mempunyai kekuatan jiwa untuk mengatasi apapun masalah yang sedang dia lalui. Di sini teman-teman ya, orang ini bukan sahaja pendiam, tetapi saya juga menarik energi seperti orang ini tidak ramai kawan. Nah, jikalau dia ada kawan, dia sering-seringan hang out dengan kawan yang sama. Memilih kawan, tidak begitu ramai rakan-rakan dan sentiasa memilih untuk siapa dia berkawan. Orang ini mempunyai karakteristik yang tersendiri yang mungkin ya membuatkan kawan-kawannya tidak begitu nyaman akan dirinya kerana mereka tidak memahami karakteristik si dia. Tetapi dia mempunyai determinasi yang baik
tidak terpengaruh akan kawan-kawannya dan sentiasa memilih ya dengan siapa harus dia berkawan. Nah, lingkungan pertemanan orang ini saya tidak merasakan banyak ya, tidak begitu besar kerana dia memilih dengan siapa dia bakal berkawan. Tetapi kerana juga dia seorang yang pendiam, berhati-hati, berjiwa tenang, kamu sangat tertarik dengan dia. Kita akan lihat dengan lebih jauh ya teman-teman. Seseorang yang mempunyai kegilaan terhadap diri kamu. Apakah lagi karakteristik si dia? Menjaga penampilan. Nah, teman-teman, mungkin orang ini mempunyai penampilan yang sangat menarik ya, yang membuatkan rakan-rakannya, jika dia seorang lelaki yang sedang kita bincangkan, mungkin di antara kawan-kawan lelakinya ya, saya merasakan energi cemburu dari mereka yang mungkin akan memburukkan si dia kepada kamu. Saya menangkap energi seperti itu kerana ada perasaan cemburu. Mungkin walaupun dia sudah agak berumur ataupun mungkin dia seorang yang sepantaran dengan umur kamu, tetapi dia menjaga penampilan. Penampilan yang sederhana, yang kemas, yang rapi, membuatkan dia kelihatan sangat menarik. Nah, tidak perlu mengenakan pakaian-pakaian yang branded, yang mahal, tetapi dia kelihatan sangat menarik ya dari segi penampilannya kerana dia menjaga penampilan dia dengan baik. Nah, ini membuatkan rakan-rakannya yang sama jenis ya, baik seorang wanita atau lelaki yang sedang kita bincangkan ini, menjadi cemburu akan dirinya. Nah, jikalau kamu mengenali lingkungan pertemanan si dia dan dia juga mungkin mengenali lingkungan pertemanan kamu, saya merasakan ada kawan-kawannya yang cuba memburukkan image si dia depan kamu. Entah mengapa ya, mungkin cemburu, mungkin kawan-kawannya merasakan kamu lebih memberi perhatian kepada si dia, ataupun kawan-kawannya mungkin bersikap sangat direct ya, mengatakan dia begini begitu, tetapi ini tidak mempengaruhi kamu. Cuma saya merasakan lingkungan pertemanan si dia-nya ada yang cemburukan akan si dia ini. Saya menarik energi yang seperti itu. Nah, ini membuatkan dia lebih cenderung lagi dalam memilih kawan-kawannya. Ada kaitan dengan satu sama lain ya, tetapi dia memang seorang yang sangat rapi, penampilan yang sangat menarik. Nah, mungkin orang ini tidak begitu cantik, tidak begitu tampan ya, tetapi dia mempunyai aura penarik, sekurang-kurangnya mampu menarik kamu dan lawan jenis yang lain. Tidak mementingkan diri. Nah, teman-teman di sini ya, walaupun saya menarik kad yang menunjukkan dengan jelas tidak mementingkan diri, tapi entah mengapa ya, orang ini tidak akan mementingkan dirinya jikalau dia bersama dengan orang yang dia cintai, dia sayangi. Tetapi dia cenderung mementingkan dirinya dengan orang yang tidak dia sukai. Dia tahu yang mana satu yang harus diprioritasikan. Saya menarik energi yang begitu ya. Dia tahu bagaimana untuk mengimbangi dengan orang yang penting dengan orang yang tidak begitu penting. Nah, jikalau dia bersama dengan seseorang yang dia rasakan penting, dia tidak akan mementingkan dirinya, dia akan mendahulukan kamu. Tetapi jika dia merasakan orang di sebelahnya ketika itu tidak begitu penting buat si dia, dia bakal memprioritasikan segala tenaga untuk dirinya. Fokusnya bukan lagi ke orang lain. Nah, di sini terpulang kepada kamu bagaimana kamu melabel si dia, sama ada dia mementingkan dirinya ataupun tidak. Nah, secara simbol, secara bulat-bulat teman-teman ya, di sini menunjukkan orang ini tidak mementingkan diri. Tetapi entah mengapa saya menarik energi yang orang ini ada keseimbangan. Sama ada dia mementingkan dirinya ataupun tidak, terpulang ya kepada kondisi. Begitu teman-teman ya, kita lihat lagi. Dermawan. Ya teman-teman, orang ini walaupun mungkin ya, saat ini mungkin dia seperti masih berjuang dari segi keuangannya untuk mengukuhkan kedudukan keuangannya, tetapi dia berjiwa murah hati, seorang dermawan. Jikalau dia ada uang yang lebih teman-teman, pasti akan belanja kawan-kawannya makan atau membelikan kamu sesuatu. Orang ini tidak pelit. Cuma dia sangat berhati-hati dalam segala sesuatu yang dia lakukan. Sama ada dari segi keuangan, tidak akan berbelanja lebih dan bukan-bukan, membelikan sesuatu yang tidak perlu, tetapi dia sangat berhati-hati, baik daripada segi spending the money, ataupun berhati-hati dari sikapnya ke kamu. Budi bicara yang baik. Berhati-hati dalam segala pertuturan, gerak langkah dan sebagainya. Entah mengapa ya, saya ada menangkap sedikit energi ketakutan dari orang ini. Nah, jikalau ini hubungan yang bersegi-segi, sudah pasti ya, bakal akan ada yang takut. Tetapi saya juga menarik energi ini dari si dia. Kepedulian. Teman-teman, orang ini sangat peduli akan diri kamu.
Mungkin tidak banyak yang dapat dia berikan dari segi benar-benar ya, mencurahkan perhatiannya sepenuhnya kepada kamu. Mungkin cenderung menarik diri, seperti tidak menghiraukan kamu. Tetapi daripada energi yang ditarik di sini kelihatan dengan jelas, orang ini sebenarnya sangat peduli akan diri kamu, walaupun dia menunjukkan sisi seperti tidak peduli akan diri kamu. Apa yang ditunjukkan sebenarnya bercanggah dengan apa dari hati dan perasaannya. Orang ini kelihatan tenang, maka tidak menunjukkannya emosi sebenar si dia kepada kamu. Kad pertama, tenang ini menunjukkan seseorang yang sangat kompos, pandai mengimbangi perasaannya. Tetapi apa yang berlaku di dalam hatinya, tidak ada orang yang tahu ya. Dan saya merasakan orang ini sebenarnya, apapun yang ditampilkan kepada kamu, sebenarnya dia sangat peduli, sangat menyayangi kamu, dan sangat mengambil berat akan diri kamu. Cuma mungkin ada sesuatu yang membuatkan dia tertahan di sini ya. Baik teman-teman, mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sudah agak berumur, tetapi penampilannya benar-benar menarik. Orang ini pandai mengekalkan seperti awet muda ya, pandai mengekalkan penampilannya. Tidak kiralah ya, sama ada usianya sudah 40-an, 50-an, 60-an, awal 70-an, tetapi penampilannya sentiasa sangat menarik. Nah, teman-teman, kita lihatkan pula ya, ini secara garis kasar, karakteristik orang yang kegilaannya terhadap diri kamu. Seorang yang sangat tergila-gilakan kamu, tetapi kerana mempunyai sikap yang tenang, berhati-hati, dia tidak menunjukkan atau menampilkan ya sisi-sisi ini kepada kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan sedikit energi hubungan kamu. Bagaimanakah energi dia ke kamu saat ini? Kerana saya lihatkan orang ini sangat berhati-hati ya dalam mengatur langkah, dalam menghampiri kamu dan sebagainya. Kita cuba lihatkan energi si dia terhadap kamu di dalam hubungan ini. Ya, ini yang saya sebutkan tadi teman-teman ya, keseimbangan. Orang ini sangat seimbang dalam apa pun yang dia lakukan. Sama ada dari segi makan minumnya, kehidupannya, orang yang sederhana teman-teman. Dan dia sangat berhati-hati seperti saya sebutkan tadi, cara dia berkawan, cara dia mencintai seseorang, cara dia membelanjakan uangnya, semuanya itu seimbang. Kita lihat lagi teman-teman ya. Kesukaran. Ada kalanya dia merasakan kesukaran untuk mengekspresikan perasaan dia kepada kamu. Dan kesukaran ini membuatkan dia semakin hari semakin tergila-gilakan kamu. Sudah pasti teman-teman. Kerana secara alami ya, seseorang yang tidak dapat mengekspresikan perasaan dia kepada kamu terpaksa menahan rindu, menahan rasa sayang, ingin memberitahu kamu sesuatu tetapi tidak dapat diungkapkan. Nah, ini semakin hari akan membuat dia semakin seperti tidak tahan lagi ya, kerana mengalami kesukaran. Entah mengapa teman-teman ya, sama ada orang ini agak pasif, dingin dan kaku, ataupun kondisi hubungan kamu dengan dia memberikan dia sebuah kesukaran ya untuk approach, untuk menghampiri dan mengekspresikan perasaan dia dengan secara sepenuhnya kepada kamu. Mungkin ini ada yang cinta terlarang, cinta diam-diam, yang membuatkan dia mengalami kesukaran untuk benar-benar ya mengekspresikan apa yang dia rasakan kepada kamu di sini. Kita lihat lagi ya, dia merasakan begitu terbebani, kesukaran untuk mungkin bertemu, itu pun mungkin untuk bertemu juga agak sukar, untuk berkomunikasi juga seperti ada penghalangnya. Atau mungkin saat ini orang ini sedang diblokir oleh kamu, maka dia mengalami kesukaran untuk menghubungi kamu, ataupun saling memblokir, ataupun kamu sudah mulai mundur dari hubungan ini, membuatkan dia merasakan begitu sukar ya untuk menghampiri kamu. Kesukaran ini banyak contohnya teman-teman. Healing ya teman-teman. Orang ini sedang healing, atau dia merasakan kamu juga turut menarik diri untuk merenungkan hubungan ini dengan lebih baik. Masing-masing healing ya, seolah-olah hubungan ini sedang jeda perkembangan. Nah, di sini teman-teman, sementara kamu dengan dia sedang healing ataupun dia sedang menarik diri untuk healing, dia ingin merenungkan bagaimanakah nanti perkembangan akan hubungan ini. Kemanakah arah tujunya hubungan ini? Apakah hubungan ini akan ada kemajuan, perkembangan?
dan dia seperti sedang menanti ya sebuah signal dari kamu atau ingin melihat dengan jelas apakah nanti ke depannya nanti hubungan ini akan berkembang, akan berjalan dengan sendiri dan berkembang dengan cara yang lebih baik. Perkembangan bersebelahan dengan healing menunjukkan orang ini benar-benar sedang merenung ya akan hubungan ini kerana dia merasakan begitu sukar untuk menghampiri kamu saat ini. Dia merasakan dia tidak pasti apa yang sedang berlaku. Apakah perubahan ini sedang kamu berikan kepada dia atau orang ini sedang memberikan perubahan kepada kamu. Hubungan yang seperti sedang tidak ada kata putus di sini ya. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Keazaman. Kedepannya nanti seperti ada keazaman yang kuat. Saya menangkap energi keazaman ini seperti orang ini belum berputus asa terhadap hubungan ini. Walaupun dia sedang menanti, sedang memantau, dia belum berputus asa ke arah kamu. Dia masih seperti mengharapkan sesuatu. Kerana sebenarnya orang ini sangat tergila-gilakan kamu. Kita akan melihat dengan lebih jelas nanti mengapa teman-teman ya. Apa yang mendorong dia begitu tergila-gilakan kamu di sini. Di sini ada keazaman yang kuat. Seperti determinasi, belum berputus asa, belum move on, belum give up ya ke atas diri kamu. Saat ini saya merasakan orang ini sedang hampa teman-teman. Dia begitu hancur dan kecewa ya. Kerana dia merasakan mungkinkah dia masih mencintai kamu, tetapi mungkin perasaan kamu sudah semakin hari semakin berkurangan. Dia merasakan dia masih mencintai kamu, walaupun dalam keadaan santai, tidak terburu-buru, tetapi lebih menangkap mungkin kamu yang sudah berputus asa di sini. Seperti kamu sudah move on, kamu sudah tidak mahu melanjutkan hubungan ini dengan si dia. Kini dia merasakan begitu hampa, seolah-olah mungkin sudah tidak ada harapan ke depannya dengan kamu. Dan dia bertanya-tanyakan semua soalan ini di hatinya. Nah, apabila kamu mungkin mengurangkan komunikasi dengan orang ini, dia merasakan semakin hari semakin penasaran dan kekuatan cinta yang dimiliki oleh si dia buat kamu semakin hari semakin kuat, teman-teman. Kurang kepuasan emosi. Ini saya lebih menarik energi kamu di sini ya. Kamu kurang puas hati dengan orang ini. Kerana mungkin ya, energi yang dia berikan kepada kamu ini sebuah energi yang tidak pasti, kurang jelas. Ada kalanya hangat, ada kalanya dingin. Nah, ini membuatkan kamu benar-benar ya, jika kamu tidak pasti dan berterusan begini, lebih baik ya jika hubungan ini tidak akan ke mana, lebih baik kamu fokuskan kepada diri kamu, kepada kerjaya kamu dan kamu hanya membiarkan ia mengalir begitu saja. Nah, kini kamu mungkin ya kurang berkomunikasi dengan orang ini dan kurang mencari tahu akan kabar si dia. Mungkin juga energi healing ini adalah energi kamu ya. Dan kamu biarkan hubungan ini mengalir begitu saja dan akan melihatkan perkembangan ke depannya nanti. Tetapi orang ini mempunyai keazaman, kepercayaan terhadap diri kamu walaupun saat ini dia begitu hampa ya, tidak pasti apa yang berlaku. Nah, teman-teman, mungkin energi orang ini sedikit membingungkan kamu ya, kerana sebenarnya dia yang melelahkan kamu di sini, mungkin tanpa dia sedari. Baik teman-teman, kita gunakan Teddy Tarot Card di sini. Dan kita akan cuba melihatkan apakah yang membuatkan si dia begitu tergila-gilakan kamu walaupun kondisi hubungan kamu dengan dia di sini ya, mungkin sama-sama menarik diri untuk healing, untuk memperlihatkan perkembangan hubungan ini ke depannya nanti. Tetapi terlihat dengan jelas teman-teman ya, di sini ada keazaman walaupun wujud kehampaan, ada keazaman untuk melanjutkan hubungan ini dengan lebih jauh lagi ya teman-teman. Baik teman-teman, kita buka semua kad dahulu ya. Di sini ada Nine of Pentacles. Kita akan buka semua kad dan melihatkan mengapakah si dia ini begitu tergila-gilakan kamu. Kamu tahu teman-teman, daripada kad pertama ini ya, Nine of Pentacles ini, saya menarik energi seperti kamu benar-benar mementingkan dia di dalam hidup kamu. Kamu sangat mementingkan orang ini. Kamu melayan orang ini ya seperti seorang ratu, seorang raja. Dan dia dapat merasakan layanan yang begitu berharga ini dari kamu. Orang-orang di sekeliling kamu dan dia juga dapat merasakannya. Cara kamu memberikan perhatian kamu yang khusus ya terhadap diri dia. Kamu benar-benar memperlakukan dia ini seperti seorang yang sangat penting buat kamu. Kamu banyak ya seperti membawa dia keluar untuk makan dan minum ya, dan memberikan dia kebahagiaan yang sangat penuh di sini.
seperti sebuah keluarga yang bahagia. Daripada Ten of Pentacles ini menunjukkan, ini membuatkan orang ini sangat ingin melihatkan hubungan ini berkembang ke level yang selanjutnya, seperti sebuah hubungan jangka panjang. Kerana segala ketulusan, keprihatinan, kamu benar-benar pay attention kepada dia. Dia tidak pernah mendapatkan perhatian yang seperti ini daripada orang lain. Apabila kamu bersama dengan dia, kamu benar-benar memberikan attention yang penuh, perhatian yang 100%, makan minumnya, menjaganya, dan dia merasakan dia seperti dilindungi oleh kamu sepenuhnya. Dan vibrasi ini bukan saja dapat dirasakan oleh dia, tetapi juga dapat dirasakan oleh kawan-kawannya. Kamu melayan orang ini seperti keluarga kamu sendiri, dan ini membuatkan dia merasakan walaupun keluarganya sendiri tidak pernah melayan dia seperti ini. Orang ini bukan saja tergila-gilakan kamu, jatuh cinta dengan kamu, tetapi dia sudah menganggap kamu seperti sebahagian daripada keluarganya. Maka dia tetap mempunyai keazaman untuk membetulkan keadaan agar dia tidak kehilangan kamu. Dan saya juga menangkap energi yang mungkin beberapa di antara kamu sudah mengenali keluarga si dia, atau orang ini juga turut mengenali keluarga kamu. Baik teman-teman, di sini ada Three of Swords Ini energi kehampaan. Seorang yang seperti kehilangan keluarganya saat ini. Saya merasakan ketika kamu cuba menarik diri di sini ini membuatkan dia benar-benar hampa. Kerana energi dia sudah lama terkoneksi dengan energi kamu. Dia sudah seperti dikuasai dari segi pemikiran dan hatinya sudah dapat dikuasai oleh kamu di sini. Nah, apabila kamu sudah berjaya memiliki pemikiran dan emosi dari orang ini, dan ketika kamu menarik diri dia merasakan hampa dan hancur, teman-teman. Bukan saja dari segi dukungan emosi tetapi saya merasakan beberapa di antara kamu di sini juga mungkin turut membantu dia dari segi keuangan. Apabila kamu menarik diri, segala bentuk bantuan itu ditarik bersama-sama dengan kamu ketika kamu pergi. Maka ini membuatkan dia benar-benar murung saat ini, merasakan segala bantuan dihentikan dari pihak kamu. Nah, teman-teman, apakah yang mendorong dia begitu tergila-gilakan kamu? Kerana di sini orang ini sangat terkesan dari segi pemikiran. Kamu berjaya seperti mengawal pemikiran orang ini. Kamu berjaya menarik si dia dari segi intelektual dan juga dari segi emosi. Saya merasakan banyak di antara kamu bukan saja memberikan perhatian penuh kepada dia, tetapi turut membantu dari segi keuangan. Nah, mungkin selama ini orang ini mungkin meremehkan kamu. Tetapi ketika kamu mulai berundur daripada koneksi ini, dia baru tersedar yang hatinya begitu sakit tanpa kamu, yang mulai menjauhkan diri. Ace of Wands. Saya merasakan teman-teman orang ini benar-benar mementingkan kamu. Cuma dari sikap si dia ini tidak menunjukkan itu, membuatkan kamu benar-benar patah hati. Kerana orang ini memiliki ego yang sangat luar biasa. Dia tidak mahu kelihatan seperti seseorang yang mengejar kamu. Lebih baik kelihatan seperti seorang yang dikejar oleh kamu. Tetapi dia tidak mahu kelihatan seperti dia yang mengejar kamu. Dia ingin keadaan ini terbalik. Dia ingin terlihat yang dia lebih penting dari kamu di sini, agar kamu sentiasa akan mementingkan dia. Nah, ini membuatkan kamu benar-benar lelah Bayangkan, kamu yang harus mengejar sepanjang waktu. Dia mencintai kamu, tetapi dia cenderung ingin dikejar, tetapi tidak mahu mengejar. Nah, ini yang membuatkan kamu lelah, lantas kamu menarik diri. Di sini ketika kamu menghentikan segala tindakan, ini membuatkan dia benar-benar terfikir di manakah kamu kini? Sebelum ini kamu yang mengejar, kamu yang duluan melakukan sesuatu, tetapi kini kamu menghentikan semua tindakan ini. Nah, ini membuatkan dia benar-benar penasaran dan merasakan seperti kamu tidak lagi bertindak Kamu kini menghentikan semua tindakan dari pihak kamu. Nah, ini yang membuatkan orang ini semakin hari semakin penasaran, semakin tergila-gilakan kamu. Kerana kini kamu sudah tidak lagi bertindak. Nah, bayangkan orang yang sudah terbiasa dengan segala tindakan kamu, baik dari segi bantuan keuangan dan sebagainya. Kini kamu just put a stop, a complete stop. Stop yang benar-benar stop terhadap si dia. Tidak ada lagi perhatian, mungkin menghentikan bantuan keuangan,
dan segala-galanya. Mungkin beberapa di antara kamu sudah tidak mahu lagi mengabari atau bertanyakan kabar. Nah, ini betul-betul membuatkan sebuah impact ataupun impak yang sangat besar kepada orang ini. Nah, semakin hari dia merenung ke arah hubungan ini. Sudah tidak ada lagi tindakan dari kamu. Yang kamu sebelum ini duluan memberi tindakan dan sebagainya. Ini membuatkan dia berfikir, mulai sakit hati, merasakan dirinya tidak penting lagi di mata kamu. Nah, kamu lihat teman-teman Nine of Swords. Kini dia tidak dapat tidur malam. Nah, kerunsingan ataupun uring-uringan seperti ini, kegalauan ini membuatkan dia insomnia. Semakin yang perasaannya semakin hari semakin kuat, membuatkan dia penasaran. Nah, daripada sikap penasaran ini membuatkan dia mulai stalkingin kamu di waktu malam. Kerana dia tidak dapat tidur malam, akan mencari tahu apa yang kamu lakukan, mengapakah kamu begitu sibuk. Dia seperti memberikan pelbagai alasan kepada mindanya, benaknya, memberikan alasan yang kamu ini mungkin sibuk, kamu bukan secara sengaja tidak menghiraukan si dia. Dia seperti ingin memujuk hatinya sendiri. Tetapi lebih memujuk, lebih tidak dapat melelapkan mata. Lebih insomnia, tidak dapat tidur. Walaupun dia cuba memujuk hatinya, yang kamu tidak sengaja tidak menghiraukan dia. Kamu mungkin sibuk dengan kerja kamu. Dia tidak mahu menerima hakikat yang kamu sudah benar-benar ingin move on, pergi, memblokir. Kamu tidak peduli lagi sama ada dia online, dia tidak online, apakah dia bakal menghubungi kamu. Nah, dia tidak mahu menerima hakikat ini. Ini membuatkan dia insomnia. Daripada insomnia ini, tidak dapat tidur malam, kepikiran kamu terus, membuatkan dia semakin hari semakin crazy, semakin gila. Nah, apabila sudah keadaan seperti ini, cuba menutup matanya untuk tidur semakin hari semakin gila jadinya teman-teman. Gila berlandaskan apa? Penasaran. Tidak tahu apa yang berlaku, apa yang menyebab, apa yang mendorong perubahan diri kamu. Nah, setelah menjadi gila seperti ini, baru dia tersedar yang sebenarnya bersebelahan dengan Ace of Wands ini, yang dia sebenarnya memiliki perasaan yang begitu dalam akan diri kamu. Sebenarnya dia sangat tergila-gilakan kamu. Cuma selama ini kerana melayan keegoan si dia, gengsi dia yang luar biasa, dia tidak mahu menerima ini. Saya merasakan orang ini teman-teman bukan saja sangat berhati-hati daripada segi tingkah lakunya, dia juga seperti mengawal perasaannya bukan saja kepada kamu, tetapi kepada semua orang. Kerana mungkin dia banyak mengalami kekecewaan perasaan cinta di masa lalu, atau orang ini mungkin mengalami inner child yang terluka, membuatkan dia sangat berhati-hati dari segi perasaan, tindakan apapun itu. Walaupun dengan berkawan-kawan sekalipun, dia akan berhati-hati. Nah, di sini teman-teman, apabila dia begitu guarded, mengawal perasaannya, tidak mahu begitu cepat falling in love, maka dia mengambil waktu yang agak lama setelah kamu menarik diri, mungkin memblokir si dia, baru dia sedari sehingga tidak dapat tidur malam. Menyedari yang sebenarnya, perasaan yang dia miliki kepada kamu itu sangat kuat, tetapi dia cuba menepis, mahu guarded perasaan hatinya agar dia tidak terluka kembali. Nah, apatah lagi mungkin ada perbezaan di antara kamu, hubungan yang tidak memungkinkan, maka dia cenderung ingin menepis, menyingkir perasaan yang datang ini. Dengan lebih dia cuba menyingkir, dengan lebih dia berusaha untuk menepis perasaan ini, semakin hari perasaan ini semakin kuat. Dan dia cuba menahan, cuba menolak, cuba melupakan kamu, cuba mungkin memblokir kamu, sehingga dia tidak dapat tidur malam. Semakin ditahan, semakin gila jadinya. Kerana apa teman-teman? Sebenarnya orang ini memiliki perasaan yang begitu kuat pada kamu yang dia sendiri tidak menyedari. This is a little scary Apabila dia menyedari perasaan yang dimiliki untuk kamu, dia cuba healing, cenderung menghindarkan dirinya dari kamu. Orang ini cenderung tidak akan menatap wajah kamu, mata kamu ketika dia berbual dengan kamu. Saya menangkap ada sisi ketakutan, seperti tidak mahu kamu menangkap dari matanya, kerana mata itu menunjukkan kebenaran. Mata itu menunjukkan isi hatinya kepada kamu. Maka orang ini ketika dia berbual dengan kamu, baik dia seorang wanita, perempuan ataupun lelaki, dia cenderung tidak akan menatap mata kamu
ketika dia berbual. Dia akan cuba memfokuskan kepada perkara yang lain. Kerana dia takut ya, jika dia menatap mata kamu, kamu akan menangkap kebenaran itu. Nah, itu energi yang saya tarik dari sini. Two of Cups bersebelahan dengan Nine of Swords. Orang ini sebenarnya benar-benar gilakan kamu, teman-teman. Hatinya yang ingin bersatu dengan kamu untuk sebuah jangka waktu yang panjang. Ingin hubungan jangka panjang dengan kamu. Tetapi ini mungkin ada beberapa di antara kamu yang tidak memungkinkan. Kamu tahu, teman-teman, berkenalan dengan kamu, kehadiran kamu di dalam hidup si dia. Atau ini mungkin energi mantan ya. Tidak semestinya semua orang baru. Membuatkan dia benar-benar memikirkan kamu, khususnya di waktu malam. Ketika dia ingin berehat. Keseorangan. Dia tidak dapat tidur ya. Tidak dapat quality tidur yang baik setelah kehadiran kamu dalam hidupnya. Orang ini sepertinya, teman-teman ya, sangat bergairah dengan kamu. Bukan saja daripada sisi fizikal kamu, tetapi kamu seperti dapat mengikat orang ini melalui hatinya. I don't know how you did it ya. Tetapi dia merasakan kamu benar-benar dapat menguasai pemikiran dia, hati dia dengan baik. Dia merasakan ya, walaupun dia cuba berkenalan dengan lawan jenis yang lain, energi pemikat itu tidak sama dengan kamu. Dia sendiri tidak faham mengapakah energi pemikat itu tidak sama dengan gadis-gadis lain, tidak sama dengan lelaki-lelaki yang lain. Tetapi kenapakah energi pemikat itu seperti kuat dengan diri kamu? Nah, ini membingungkan dia. Dia tertanya-tanya ya, apakah yang membuatkan dia begitu terpikat dengan kamu di sini? Padahal mungkin menurut pendapat dia, ada beberapa kriteria kamu yang tidak memenuhi cita rasa si dia. Contoh, teman-teman, mungkin jikalau dia seorang lelaki, mungkin dia seorang lelaki yang sukakan wanita yang tinggi, yang mungkin berbadan sederhana, seksi seperti seorang supermodel. Jika dia seorang wanita yang sedang kita bincangkan, mungkin dia tidak sukakan cowok yang pendek. Contoh, teman-teman ya, mungkin dia suka cowok yang tinggi, yang tampan, berdada bidang dan sebagainya. Begitu. Saya beri contoh seperti itu. Tetapi apabila mengenali kamu tidak seperti fizikal ya, kondisi fizikal yang dia inginkan. Tetapi daya pemikat itu begitu kuat. Membuatkan dia tergila-gilakan kamu, dan dia bertanyakan soalan ini hampir setiap hari. Pernah dia jumpai ya, cewek-cewek yang jauh lebih cantik, cowok-cowok yang jauh lebih tampan. Tetapi aura pemikat itu tidak sama dengan apa yang kamu berikan. Nah, ini membuatkan dia bingung. Mengapakah dia tergila-gilakan kamu? Sehingga dia bertanyakan ya, apakah kamu mungkin menggunakan magic? Apakah mungkin kamu menggunakan sesuatu yang dapat memikat hati si dia? Jawapannya, kamu adalah magic sendiri, teman-teman. You are the magic itself. Personality kamu, teman-teman. Personality kamu itu seperti kebaikan hati kamu, keprihatinan kamu, kepedulian kamu. Kamu sering mengutamakan orang lain. Walaupun diri kamu ada kalanya kelihatan begitu bodoh ya, tidak memprioritasikan diri kamu. Kamu lebih pentingkan orang lain. Nah, ini yang membuatkannya keistimewaan kamu di mata si dia. Sehingga kawan-kawannya juga dapat melihatkannya keistimewaan layanan yang kamu berikan kepada dia. Sehingga mereka, seperti saya sebutkan awal tadi, cemburu dengan perhatian khusus yang kamu berikan kepada dia. Maka kawan-kawan dia mungkin ya, seperti saya sebutkan awal tadi, yang akan memburuk-burukkan dia di depan kamu agar kamu tidak memberikan layanan yang begitu istimewa kepada si dia. Nah, ini energi yang saya sebutkan awal tadi, teman-teman ya. Kerana dia juga agak bingung dengan keistimewaan yang kamu berikan. Nah, kini teman-teman, orang ini benar-benar bukan saja tergila-gilakan kamu, tetapi benar-benar ingin mendengar suara kamu, kabar berita daripada kamu, dan sedang merindukan kamu. Hati dia sehinggalah saat ini masih bersatu dengan kamu, dan kebelakangan ini dia tidak dapat tidur malam, tidak mendapat kualiti tidur yang baik. Mungkin ya, dia memimpikan kamu, ataupun mungkin kamu memimpikan dia, kerana orang ini hadir
di dalam fikiran kamu. Dia sering memikirkan kamu dan memikirkan bilakah yang kamu bakal akan kembali berkomunikasi, memberi kabar kepada dia, atau mungkin akan membuka blokir. Nah, ini yang dia fikirkan saat ini. Ini sudah menjadi sebuah kegilaan, sesuatu yang dia fikirkan hampir setiap hari. Teman-teman, dia benar-benar bingung tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Seperti sedang stuck. Tetapi dia tidak mahu mengabari kamu atau bertanyakan kerana dia takut akan lebih memburukkan situasi. Maka dia hanya berada di mana dia berada sekarang, mendiamkan kamu dan memperlihatkan bagaimanakah perkembangan hubungan ini seterusnya. Tanpa melakukan apa-apa, dia cuba menggunakan intuisinya untuk memahami kondisi hubungan ini. Saya juga merasakan beberapa di antara kamu, keluarga kamu ataupun keluarga si dia, seperti menghalang pergerakan hubungan ini. Seperti mematahkan semangat kamu atau dia untuk meneruskan hubungan ini. Ada pergerakan yang tidak diizinkan. Mungkin dari keluarga dia atau dari keluarga kamu yang membuatkan kamu dengan dia benar-benar tidak dapat tidur malam. Tetapi energi kamu dengan dia sering terkoneksi kerana mungkin ada energi twin flames di sini membuatkan kamu galau, dia galau, memikirkan satu sama lain dan benar-benar mencari jalan keluar terhadap hubungan ini. Ada keluarga yang turut campur tangan yang seperti mungkin ada halangan juga daripada orang sekeliling kamu. Bottom of the deck di sini teman-teman ada hubungan long distance relationship, seseorang yang keberadaannya jauh dari kamu, mungkin energi mantan kamu ataupun pasangan kamu sendiri yang mungkin saat ini sedang berjauhan dan ingin mencari cara yang tepat untuk mendatangi kamu untuk travelling ke kamu dan sebagainya. Keinginan untuk bertemu dengan kamu teman-teman. Orang ini sepertinya tidak boleh tanpa kamu di dalam hidupnya. Dia tidak boleh kehilangan kamu. Walaupun dia cuba meninggalkan kamu, ingin pergi daripada hubungan ini, mungkin menyakiti kamu, dia tetap masih mencari kamu. Walaupun hubungan ini ada yang menyakitkan, kata-kata yang menyakitkan satu sama lain, membuatkan seseorang ini terluka sama ada kamu ataupun dia tetap seperti tidak sampai hati membiarkan kamu pergi meninggalkan dia. Ada energi kemelekatan di antara kamu dengan orang ini. Orang ini sebenarnya dalam diam masih mencari tahu akan keberadaan kamu dan masih memendamkan perasaan cinta kepada kamu di sini. Yang pasti orang ini belum move on. Dia masih memikirkan kamu dan tergila-gila akan daya penarik yang kamu berikan kepada dia. Dan tarikan ini sangat kuat sehingga dia tidak dapat tidur malam teman-teman. Itu saya boleh pastikan di sini. Teman-teman, kita lihat lagi dengan sedikit jauh apakah yang membuatkan orang ini begitu tergila-gilakan kamu selain daripada energi di sini? Apakah lagi yang mendorong si dia ini begitu tergila-gilakan kamu? Seperti ada aura pemikat daripada kamu yang mengikat si dia sehingga agak sukar walaupun dia mungkin keluar dengan para gadis yang lain ataupun lelaki yang lain. Sepertinya walaupun dia badannya keluar dengan orang lain teman-teman, tetapi hatinya tetap memikirkan kamu. Dan orang ini sering-seringan membuat perbandingan di antara orang lain dengan diri kamu di sini. Entah mengapa dia merasakan kebaikan yang dia terima dari orang lain ini tidak sama dengan kebaikan yang kamu berikan kepada dirinya. Dia sering membuatkan perbandingan ini. Kerana kebaikan yang kamu berikan kepada dia itu 100%. Ini membuatkan dia membandingkan kamu dengan orang lain ketika dia keluar dengan orang lain di sini. Dia bertanyakan mengapakah orang lain tidak memberikan perhatian yang begitu istimewa seperti yang kamu berikan kepada dia. Kamu benar-benar memahami dia banyak give and take, compromise dengan si dia. Tidak seperti orang lain yang sukar memahami kelakuan, sikap si dia ini. Kita lihatkan lagi dengan lebih deep teman-teman Apakah lagi yang mendorong si dia ini begitu tergila-gilakan diri kamu? Silence, wow. Teman-teman, ada istilah yang mengatakan silent is golden. Bayangkan kamu seorang yang banyak berceloteh, banyak bicara. Kamu yang duluan texting, cari tahu, berbicara dengan
dengan dia yang agak pendiam ini. Tiba-tiba kamu mendiamkan situasi. Silence. Kamu kurang berkomunikasi, menarik diri. Mungkin kamu menghilangkan diri kamu ataupun kamu memblokir dia. Nah, silent is golden. Sesuatu yang tidak ada bunyi itu banyak bunyinya. Memberikan gambaran yang beribu-ribu gambaran kepada si dia. Kerana dia tidak tahu ya, mengapakah kamu tiba-tiba diam. Nah, ini membuatkan dia benar-benar naik gila, teman-teman. Dia tidak pasti ya, mengapakah orang yang banyak bicara seperti kamu, yang mungkin sering duluan berkomunikasi, berbual dengan dia, tetapi kamu lebih cenderung menarik diri, kini kamu mendiamkan situasi di antara kamu dan dia. Ini membuatkan dia benar-benar penasaran, teman-teman. Dia benar-benar menjadi gila ya, kerana tidak ada kabar berita dari kamu. Dia tidak pasti sama ada dia harus menghubungi kamu, kerana dia seorang yang mempunyai keegoan yang luar biasa. Tetapi mendiamkan diri juga membuatkan dia semakin hari semakin gila ya, kerana kamu sudah tidak banyak berkomunikasi dengan dia. Nah, di sini teman-teman, bukan sahaja kamu mendiamkan situasi ini, kamu seperti bergerak pergi ya. Rebirth ini seperti cut death. Ada yang sudah memutuskan untuk tidak berkomunikasi dan separation, menghentikan hubungan ini. Orang ini merasakan saat ini ya, dia berada dalam sebuah kegelapan. Tidak pasti apakah perubahan yang kamu maksudkan ini. Kamu seperti sudah memberikan gambaran yang kamu tidak mahu dia lagi. Kini dia kesepian. Bertanya-tanyakan ya, dia dapat merasakan perubahan ini begitu drastis, dia begitu terkesan akan perubahan yang kamu berikan. Begini teman-teman, kamu memberikan gambaran kepada dia, kamu sudah tidak memerlukan dia lagi. Padahal ya teman-teman, mungkin di awal perhubungan ini, dia dapat menangkap yang kamu benar-benar tergila-gilakan dia. Kamu perlukan dia. Tetapi kini kamu sudah rebirth. Kamu memulakan hidup kamu yang baru. Kamu sudah bertransformasi. Kamu memberikan gambaran kamu sudah tidak memerlukan dia di dalam hidup kamu. Nah, ini membuatkan dia kini terbalik tergila-gilakan kamu. Kerana lebih penasaran teman-teman ya. Bayangkan seseorang yang menggilai dia daripada awal perhubungan, kini sudah tidak memerlukan dia. Nah, ini betul-betul membuatkan dia, benar-benar membuatkan dia tergila-gilakan kamu. Family teman-teman. Di sini teman-teman saya merasakan ya, dia merasakan kehilangan keluarga. Kerana mungkin orang ini tinggal bersendirian, tidak begitu rapat dengan keluarganya, mungkin tidak begitu rapat dengan pasangannya. Jika dia hadir daripada keluarga yang besar, dia tetap merasakan keheningannya. Walaupun mungkin dia hadir daripada keluarga yang besar, dia merasakan dia sering kesepian. Perhatian itu sering-seringan diberikan oleh kamu. Nah, jika kamu menarik diri, dia kehilangan keluarga, kehilangan sebahagian daripada jiwanya. Shifter teman-teman. Selama ini teman-teman ya, dia cuba beradaptasi dengan kamu di sini. Tetapi kini walaupun pelbagai cara yang dia gunakan untuk beradaptasi dengan kamu, dia merasakan dia tetap gagal. Walaupun dia beradaptasi, memanipulasikan kondisi agar kamu kembali kepada dia, kamu tetap fokus ke depan. Nah, ini membuatkan dia semakin hari semakin gilakan kamu. Orang pasti akan lebih gilakan kita ya ketika mereka kehilangan kita. Maka setelah dia kehilangan kamu, menyedari yang kamu sudah tidak mengejar dia lagi, perasaan yang dia miliki kepada kamu semakin hari semakin menggila. Orang-orang ini teman-teman ya, si dia ini sebenarnya akan cenderung menghargai sesuatu yang sudah tidak ada. Perasaan kamu juga semakin hari semakin berkurangan dengan si dia. Apapun dia lakukan, cara dia memanipulasi kamu dan keadaan seperti shapeshifter ini tidak akan berkesan lagi. Nah, ini yang membuatkan dia semakin hari semakin tergila-gilakan kamu. Leadership, teman-teman, atau seorang leader. Leadership menunjukkan kamu semakin hari semakin berjaya. Beberapa di antara kamu di sini ya, mungkin kondisi keuangan kamu semakin hari semakin lebih berkuasa, lebih mapan. Nah, ini membuatkan kamu kelihatan lebih confident ketimbang dirinya. Dia melihatkan kamu semakin hari sudah semakin berjaya. Dan juga ada istilah yang mengatakannya, jikalau seorang lelaki itu banyak uang, dia akan mencari cewek-cewek, teman-teman. Tetapi ketika seorang wanita mempunyai banyak uang, wanita tidak memerlukan lelaki.
Nah, ini memang hakikatnya ya teman-teman ya. Jikalau lelaki itu banyak uang, mereka tidak pandai shopping, maka mereka akan menghabiskan wang-wang itu terhadap diri-diri cewek-cewek yang lain, mencari wanita yang lain. Tetapi ketika seorang wanita berjaya dan banyak uang, mereka sudah tidak memerlukan lelaki. Nah, ini hakikat sebenarnya. Nah, ini yang dia lihat dari kamu sekarang. Kamu menjadi seorang yang lebih mapan, lebih berkeyakinan diri, mempunyai jiwa kepemimpinan, menjadi seorang yang sangat confident. Kamu benar-benar ya menjadi seorang wanita yang mandiri, seorang lelaki yang mandiri dan tidak memerlukan orang sekeliling kamu. Kamu kini mampu menjalankan hidup kamu dengan cara yang baik tanpa si dia. Apabila kamu sudah memberikan gambaran kamu tidak memerlukan dia, kini dia yang tergila-gila mengejar kamu kembali. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Saya merasakan beberapa di antara kamu di sini ya. Mungkin kamu tidak menyedari yang kondisi keuangan kamu akan membaik. Mungkin kini kamu hanya melihatkan saat ini ya, kondisi keuangan kamu tidak baik. Mungkin kamu tidak mempunyai pekerjaan. Nah, kedepannya nanti kamu akan menjadi seorang yang berjaya. Kerana inilah destiny kamu teman-teman. Takdir kamu ke depannya nanti, kamu akan bakal menjadi orang yang berjaya. Maka fokuskan kepada diri kamu, membaiki segala sesuatu ya. Jangan lihatkan kondisi sekarang. Tidak ada sesuatu yang permanen teman-teman. Nah, di sini teman-teman, kamu dreams ya. Kamu seorang yang pergi meninggalkan dia, mengejar mimpi-mimpi kamu. Maka apabila fokus kamu bukan orang ini lagi kerana kamu mengejar mimpi-mimpi kamu, maka yang mengejar kamu sekarang adalah si dia. Kerana fokus kamu bukan lagi orang ini. Teman-teman, compassion. Saya merasakannya, beberapa di antara kamu mungkin ya akan berkomunikasi dengan orang ini, membuka blokir atas landasan belas kasihan. Kamu mengasihani dia. Kamu merasakan, tidak baik saya lakukan begini ya. Walaupun mungkin perasaan saya sudah tidak begitu kuat terhadap dirinya, bukan seperti sebelum ini, tetapi kamu merasakan kasihannya. Mungkin dia tinggal bersendirian, tidak mendapat perhatian. Maka untuk mengekalkan hubungan yang baik dan harmonis, kamu tetap akan mengabari dia ke depannya nanti. Begitu teman-teman. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Mungkin ada sesuatu ya yang ingin dia beritahu kamu melalui pembacaan hari ini. Apakah kata-kata yang dia benar-benar ingin ungkapkan kepada kamu? Sesuatu yang membuatkan dia tahan. Tenang ya, dia menahan ungkapan-ungkapan ini. Kita lihatkan ya, banyak kad yang terbuka. Pesanan daripada hatinya, sesuatu yang ingin dia kirimkan kepada kamu melalui pembacaan hari ini. I feel so connected to you. Seseorang yang sangat ya tergila-gilakan kamu, merasakan dia sering-seringan terkoneksi dengan kamu. Itu yang dirasakan ya melalui pembacaan hari ini. Ini adalah pesanan daripada si dia. Sesuatu yang ingin dia kirimkan kepada kamu ya. Please forgive me. Dia merasakan teman-teman jika dia menyakiti kamu dan dia tidak pernah ya mengutarakan ini, dia ingin meminta maaf daripada kamu melalui pembacaan hari ini. Seseorang yang begitu tergila-gilakan kamu sebenarnya tidak mahu kehilangan diri kamu. Maka dia merasakan perubahan di diri kamu ya. Maka dia kirimkan energi ini. Maafkan saya. Dia ingin kamu memaafkan dirinya teman-teman. Kita lihat lagi. You have changed me to a better person. Melihatkan ya, dari hubungan ini dia banyak mempelajari bagaimana menjadi orang yang tidak mementingkan diri, mengutamakan orang lain. Bagaimana kau untuk belajar ya menyayangi orang lain selain daripada menyayangi diri sendiri. Dia banyak mempelajari sesuatu daripada kamu dan merasakan kamu banyak ya mengubahkan dirinya menjadi orang yang lebih baik. Nah, ini adalah positive energy yang dapat dia serap ya melalui hubungan dia dengan kamu di sini. Dia mempelajari sesuatu yang baik itu dari kamu. Seperti saya sebutkan tadi ya, you are so kind to me. Dia mengakui yang kamu ini benar-benar seorang yang sangat baik hati. Kamu benar-benar banyak membantu dia. Walaupun dengan apapun kondisi kamu ya, kamu tetap membantu dia. Dari segi keuangan, dukungan emosi dan sebagainya. Dia merasakan kamu begitu baik sekali. Dia tidak pernah dapat merasakan ya,
layanan yang seperti ini dari orang lain. Nah, ini membuatkan orang ini benar-benar tergila-gilakan kamu. Kerana sehinggalah saat ini, teman-teman, tidak ada seorang pun ya yang memberikan layanan yang khusus, yang istimewa seperti kamu berikan kepada dia sehingga dapat dirasakan oleh rakan-rakannya. I can't reach out to you right now. Dia meminta maaf kerana waktu ini bukanlah waktu yang tepat ya untuk dia reach out ke kamu. Nah, sama ada di sini kamu sudah memblokir dia ataupun dia cuba menstabilkan sesuatu. Dari segi perasaan, bukan saja keuangan, teman-teman. Mungkin ada sesuatu yang ingin dia perbaiki daripada sikapnya, kelakuannya ya, menstabilkan emosinya sebelum dia datang kepada kamu. Dia merasakan dia perlu melakukan sebuah persediaan yang baik. Ingin datang kepada kamu dengan versi terbaik si dia. Maka I can't reach out to you right now ya. Ini bukan momen yang tepat. Nah, mungkin kerana ini ada card two of sword tadi ya teman-teman. I am so confused. Energi kebingungan dari si dia. Baik teman-teman, orang ini benar-benar sangat bingung saat ini. Dia sangat bingung mengapakah dia begitu tergila-gilakan kamu dan pada waktu yang sama tidak tahu apa yang harus dilakukan. Baik teman-teman, di sini saya sudah menangkap energi Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo, Sagittarius dan juga ada Pisces, Cancer, Scorpio. Teman-teman, saya merasakan seseorang yang sangat tergila-gilakan kamu saat ini ya, sedang memikirkan kamu, sedang merindukan kamu dan energi si dia sering-seringan terkoneksi dengan kamu ya, seperti kad pertama ini. Dan ini membuatkan dia bingung. Dia memikirkan ya, jika kamu turut memikirkan dia, mengapakah kamu menjauhkan diri, tidak berkomunikasi, ada yang memblokir. Nah, ini membingungkan dia. Nah, kerana energi bingung ini, dia tidak tahu ya, apa yang harus dilakukan. Kedepannya nanti, teman-teman, saya pasti ya, dia akan mencari cara untuk mendatangi kamu. Orang ini sama ada akan travelling pulang kepada kamu, bertemu dengan kamu, atau akan duluan memulakan sebuah komunikasi. Dia ingin melihatkan sebuah perkembangan ya dari hubungan ini dengan kamu. Baik teman-teman, siapakah dia? Seseorang yang begitu tergila-gilakan kamu. Kita lihatkan kepada initial yang bakal hadir ya dalam pembacaan hari ini. Di sini ada huruf M, Mike. Ada huruf O, Oscar. G, Golf. Ada huruf W, X, X-ray, U, uniform, B, Bravo, T, Tango, P, Papa, dan akhir sekali kita ada Y, Yankee. MOGWXUBTPY. Teman-teman jangan begitu bergantung ya kepada initial ataupun zodiak sign yang hadir. Ini hanya merupakan side bonus sahaja. Sama ada readingan ini resonate ataupun tidak dengan kamu, ambil sisi positifnya dan buangkan sisi negatifnya. Jika readingan ini tidak resonate dengan kamu, ambillah readingan ini sebatas sebuah hiburan. Baik teman-teman, yang penting kita lihatkan energi ini secara keseluruhan. Baiklah, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Yakinilah akan doa-doa kamu dan senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care. Take good care.